przemilczana wizyta w Moskwie. W 2018 roku Karol Nawrocki, ówczesny dyrektor Muzeum II Wojny Światowej, odwiedził Muzeum Zwycięstwa w stolicy Rosji. Muzeum to powstało w kontrze do prawdy historycznej. Informuje na przykład, że II wojna światowa rozpoczęła się w 1941 roku. Nawrocki o wizycie w Moskwie nie poinformował. Nie było ani komunikatów, ani zdjęć, ani relacji. Pan Nawrocki powinien zawiesić kampanię i wycofać się z wyborów z racji tego, że sfotografował się z radosną pozą w miejscu przeklętym, można powiedzieć, dla Polski. Karol Nawrocki tłumaczy się z wyjazdu i dodaje, że jest ścigany przez Rosję za obalenie 42 obiektów propagandowych. Powiedziałem dyrektorowi Muzeum Pabiedy, Muzeum Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, że oto wojna rozpoczęła się w roku 1939, a nie w 1941, jak chciałaby Moskwa. Niepokojące jest jednak to, że wizyta została ukryta. Wyjazdowi Karola Nawrockiego do Moskwy przyjrzy się prokuratura.